A lu ai, chyeju hte hpring ai, chyeju jan nhtoi manap rai nga u ga. KBC shingwang ting na, tsawra ai nu wa hpung sha ni, anhte amyu npawng sha ni yawng, Yehowa Karai Kasang Wa kaw na simsa ngwipyaw kabu gara chyeju hkam la lu ga. Anhte lawu ga ginwang, online mungga htawn tsun ai amu magam bungli hpe e, chyeju a jaw ai, ndai hkying ten du hkra, galaw lu ai Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai hku re law. Dai hpawt gaw, grau nna ya ten hta na anhte a mungga ga baw rai nga hte maren, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ai sagu rem ni ngu ai ga baw hte e, anhte mungga hpe bai chyawm n-gun la sa wa ga. Chyum laika lahkawng sum mi shawng hti na re, Ezekiela daw kaba 34, kaji 2, Masha kasha e, Israela amyu a sagu rem ni hpe sha-ang nna, myihtoi htoi u, myihtoi htoi nna, sagu rem ni hpe htawn tsun u. Madu Yehowa ning nga ai, tinang hkum hpe sha bau ai Israela sagu rem ni gaw dingnye lu mu ga, sagu rem wa gaw sagu ni hpe bau mai ai n rai ni? Bai nhtawm e Yeremia daw kaba 23, kaji 3. Dai majaw, Israela Karai Kasang Yehowa gaw, nye a amyu masha ni hpe bau ai sagu rem ni hpe lakap nna ning nga ai. Nanhte gaw nye a sagu hpung hpe n kawan yu ai, shabra kau nna shaden kau mu ai majaw, nanhte a n hkru ai amu hte maren ngai nanhte hpe kawan yu na nngai, nga nna Yehowa tsun ai. Bai nhtawm e, Zahkri daw kaba 11, kaji 17 hta, sagu hpung hpe kau da ai, n hkaw ai sagu rem wa gaw, dingnye lu u ga, shi a lahpum hte hkra maga na myi hta nhtu tsinyam du u ga, lahpum ting hkraw kap mat u ga, hkra maga na myi kyaw mat u ga, nga ai. Hkum hku na gaw, Yawhan a kabu gara laika daw kaba 10, kaji 11, ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga nngai. Sagu rem wa kaja gaw sagu ni a matu tinang a asak nawng ya kau lu ai. Tsawra nu wa ni, ya, anhte mungga na lu ai hte maren tim, anhte sagu rem ni a lam hte seng na, ya dai hpawt mung, chyawm n-gun la na lam hta, Israela amyu sha ni hpe Egutu mung kaw na woi pru wa ai Mawshe kaw na hkawt Yawshu Kalep ni ngut jang, tara agyi prat na, tara agyi ni yawng hkra hte, bai nhtawm e Israela mungdan gaw gap ai hpang e, Dawi ni Shawlumon ni kaw na hkawt mahkra gaw, ga shaka dingsa na Israela amyu sha ni yawng hpe woi bau ai, woi rem ai, sagu rem ni rai nga ma ai. Dai hte maren dai ni, anhte chyu rum ai amyu npawng sha ni yawng hpe e woi nga ai, amyu mungdan a kanu kawa ni yawng gaw, anhte Kachin amyu sha ni yawng a sagu rem ni rai nga ai. Amyu sha ni lawt lu lam, amyu sha ni a galu kaba lam, amyu sha ni a mungkan ga ntsa e nga pra sa wa na gam maka hpe dai ni woi gaw nga ai, woi sharawt nga ai, woi shakut nga ai, amyu mungdan a kanu kawa ni gaw anhte yawng a sagu rem ni rai nga malit ai. Dai rai nna, anhte chyu rum ai amyu npawng sha ni timung, ndai lam hpe mungga lam hta atsawm sha hkawn e, hkawn nhtawm e, anhte a Israela amyu sha ni hpe woi ai ningbaw ningla ni, woi ai hpang kaw e madat mara hkan sa nna, dai ni Hkanan mung shang rai nhtawm e, dai ni ten du hkra rai timung, dan hkung ai, mungkan ga ntsa e, Karai Kasang a hpung shang hpe shadan shadawng ai amyu sha ni tai nga ma ai re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa hpung sha ni, anhte amyu sha ni yawng timung, dai ni amyu hpe woi awn ai, mungdan hpe woi awn ai, anhte kanu kawa ni a sagu rem ni a ga madat nna hkan sa na matu mung, grai ahkyak ai lam tsun mayu ai hku re. Dai hte maren, anhte chyu rum ai amyu npawng sha ni yawng a shawng lam gam maka hpe woi nga ai, amyu a mungdan a kanu kawa ni, ningbaw ningla ni, myit masin hta mung, anhte hpung hte seng ai, wenyi lam hte seng ai, hpung up ni, wa jau ni sha she sagu rem ni hku n rai nga ai. Amyu sha ni yawng hpe woi ai, anhte kanu kawa ni, sagu rem ni rai nga ai. Dai ni majaw, sagu rem myit jasat hte e, anhte chyu rum ai amyu wunpawng sha ni, gaida gaina jahkrai n mai, yawng hpe e, Karai Kasang a jaw da ai n-gun atsam hte, anhte amyu sha ni hpe woi na matu, sagu rem ni rai nga ga ai, ngu nna hkam la let mung, amyu sha ni shawng lam gam maka hpe e, woi awn sa wa lu ai ni tai lu ga mung, anhte grai kamhpa ai, grai kam kaba ai hku re. Dai na anhte amyu sha ni yawng a lam wenyi shawng tai nga ai kanu kawa ni a myit hta mung, anhte gaw chyu rum ai amyu npawng sha ni, Kachin ni a matu sagu rem ni rai nga ai. Anhte sen mali manga, mungkan ga ntsa kaw nga manga Kachin ni a sagu rem ni gaw, anhte amyu mungdan a kanu kawa ni re, ngu nna, dai ni amyu hte mungdan a gaw gap lam hta timung, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai sagu rem ni hta, anhte mungdan a kanu kawa ni mung lawm nga ai, rai nga ai, ngu hpe mung, n-gun atsam jaw mayu hku re. Tsawra ai nu wa ni, Israela amyu sha ni, woi awn ai ni ga madat nhtawm e, Karai Kasang a ga sadi jaw ai Hkanan mung de woi shang ai zawn, dai ni, anhte amyu sha ni yawng rai timung, woi awn ai anhte kanu kawa ni ga madat nna, myit hkrum myit ra shawng lam de sa wa yang, Madu Karai Kasang wa lajang da ya ai, anhte Wunpawng mungdan Hkanan gaw dai kaw sha rai nga ai, tawn da chyalu, nga da chyalu rai nga ai hpe myit dum nna, myit hkrum myit ra shakut ja sa wa na matu mung, manap mungga hte n-gun atsam jaw ai hku re. Hta n-ga nhtawm e, Israela amyu sha ni a wenyi lam hte seng na woi ai myihtoi ni, hkinjawng ni aga hpe mung, Karai Kasang a dat kasa ni ga hpe amyu sha ni gaw madat mara nna hkan sa ai hku re. Dai ni majaw, aten du ai shaloi e, Madu Yesu Hkristu nan sagu rem kaja tai, hkinjawng kaba tai rai nna, shinggyim hkrang dagraw nhtawm e, dai Israela amyu sha ni a sagu rem tai rai nna, woi wa re. Sape 12 hpe lata la nna, shi gaw dai ten na Israela amyu sha ni hpe Madu a wenyi lam hta sagu rem kaja woi tai nna, Madu a magam bungli hpe mangan nga hkra gun hpai rai nhtawm e, dai ni, anhte chyu rum ai amyu npawng sha ni timung, sagu rem wa Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai chyu rum ai amyu npawng sha ni tai lu ai re. Dai rai nna, dai ni anhte wenyi makam sham lam hte woi nga ai sagu rem ni, hpung hte seng ai makam sham lam hte woi awn nga ai kanu kawa ni yawng a myit hta rai timung, amyu sha ni shawng lam, wenyi lam hta woi nga yawng gaw, sagu rem kaja myit jasat hte e, tinang a hpung sha ni hpe htaw ngwi ai hka kau, sit li li dat shara de ngoi sa na, Yehowa Karai Kasang wa myit du myit dep ai, sumsing kaw Karai Kasang myit dik ai hte maren, ga ntsa mung myit dik ai, Madu a mungdan hpe anhte gaw gap sa wa na matu gaw, wenyi lam hte seng na woi nga ai sagu rem ni anhte yawng a lit mung rai nga ai. Dai hte maren, Yesu Hkristu a ga madat ai, sape ni a ga madat ai sagu hpung ni gaw, sagu rem wa a ga nsen madat na hkan sa hte maren, dai ni, anhte amyu npawng sha ni, anhte dai ni KBC hpung sha ni yawng hkra hte timung, hpung a woi awn ai ga hpe madat nna, Madu hta anhte galu kaba asak hkrung hkawm sa na matu, Madu a mungdan gaw gap lam hta matut nna anhte myit hkrum myit ra shakut ja sa wa ra nga ga ai, ngu nna n-gun atsam jaw mayu hku re. Dai hta n-ga na, grau nna, sagu rem ngu ai hta mung, dinghku ngang yang she amyu mai ngang ai, dinghku ngang yang she nawku hpung mai ngang ai. Dai re majaw, anhte Kachin amyu ni dinghku shagu hpe woi nga ai kanu kawa ni mung, dai dinghku a sagu rem ni re, nu wa ni. Re majaw, chyu rum ai amyu npawng sha ni, rai na anhte KBC shingwang kata na, anhte dinghku shagu hpe woi nga ai, anhte kanu kawa ni, kaji kawoi ni mung, sagu rem myit bang nna, Karai Kasang jaw da ya tinang a kashu kasha dinghku hpe atsawm sha rai na, anhte gaw Madu a myit du myit dep ai sagu rem kaja tai nna, Madu mungdan gaw gap lam hta dinghku shagu, hkum ngau shagu gaw, Madu a ga madat na asak hkrung hkawm sa na matu gaw, grai ahkyak nga ai re. Dai rai nna, Kanchyum na tsun ga nga jang gaw, amyu masha ni yawng a ningbaw ningla ni, woi awn nga ni gaw, amyu ting a sagu rem ni re. Dai hku myit sat hte anhte galaw ra ai, dai hku myit sat hte anhte gaw hkan nang ra ai. Hpung hte seng na, wenyi lam hte seng na, woi awn ai sagu rem ni a ga, hpung woi ni a ga, nawku hpung a ga hpe anhte gaw madat mara nna hkan sa ra ai. Dai gaw Karai Kasang a chyeju hpring tsup wa chyalu re. Dai hte maren dinghku hta kanu kawa ni gaw sagu rem myit sat hte tinang a kashu kasha ni hpe atsawm sha woi ra ai. N mai kabai kau ta ai, shingdu n mai dat ai. Sagu rem myit sat hte dinghku hpe atsawm sha woi ga, kashu kasha ni hpe woi ga, shaloi e, Madu a myit ra tsaw ang shawng ai lam, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai sagu rem ni tai nna, Madu a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai amyu sha ni tai wa lu na ga ai law, ngu nna manap mungga hpe garan kachyan ai hku re. Yawhan laika daw kaba 10, kaji 4 hta gaw, shi a sagu nlang hte hpe woi shapraw nhtawm, sagu ni a shawng e sa wa wu ai rai nna, sagu ni mung shi a nsen hpe chye chyap ma ai majaw, shi kaw hkan nang ma ai. Rai nna, anhte sagu rem, amyu sha a ningbaw ningla ni, nawku hpung a ningbaw ningla ni, dinghku a ningbaw ningla ni gaw, hpang hkan ai ni matu, galoi mung mai kaja ai lam de woi sa na, sagu rem kaba rai nga Madu Yesu Hkristu a ga madat let anhte lahkrit ra ra, Madu hpung shingkang hpe shatan shadawng sa wa ai hpung masha ni, sagu hpung masha ni, sagu rem ni, tai sa wa ga law, ngu na dai hpawt manap mungga, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ai sagu rem ni ngu ai mungga hpe garan jan dat ai re. Anhte amyu npawng sha ni, anhte KBC hpung masha kaji kaba yawng a ntsa, anhte hpe woi awn nga sagu rem ni yawng a ntsa, sagu hpung masha ni yawng a ntsa, sagu rem wa kaba rai nga ai Madu Yesu Hkristu kaw na simsa ngwipyaw kabu gara awngdang ai chyeju yawng a ntsa shaman ya u ga. Chyeju kaba sai.